Les filles, vous, messieurs, la link en description et vous avez juste le beurre fondu, pâte à tartiner avec le gâteau. Dame, je mettais au... Vous voulez... c'est bien. T'es pas menteuse, toi. Les filles, on va sortir. Du coup, j'ai mis un petit voile marron, une jupe et un haut comme ça. Le haut, il est un petit peu plus foncé. Voilà. Je vais pas me maquiller, je vais juste me laver le visage avec mon savon de riz et crème solaire. Si vous êtes comme... Les filles, je sais pas si ça se voit, que je suis fatiguée et tout. Ça, juste crème solaire. Déjà... Viens, viens, viens. Ce meuble... Les filles, regardez ce que j'ai trouvé. C'est des snacks. Des snacks de dinde halal. C'est la deuxième fois que je vous en parlais, vraiment je suis trop contente.